Late nambat 135. Topa lian, milim a mawkna. Topa phat un, i Pasian innhuang sung, Topa inn sunga a ding, Topa nasemte aw, Topa phat un, ama min phat un. Topa phat un, bang hang hiam cihleh Topa hoih hi. Ama min phatna la sak un, bang hang hiam cihleh amah phat nophuai hi. Bang hang hiam cihleh Topa in ama adingin Jacob teel a, ama neihsa dingin Israel teel khinta hi. Bang hang hiam cihleh Topa lian hi ci-in ka thei a, eite Topa pen pasian dang khempeuh sangin a lianzaw hi. Vantung le leitung, tuipi le a thukna sung khempeuh ah Topa in ama ut peuhpeuh a bawl hi. Amah in leimong panin meipi kaisakin guahzuk nadingin khuaphelepte bawl a, a huih kua panin huih a pusuaksak hi. Amah in Egypt gam sungah mihing ganhing tacil khempeuh a vat mai hi. Egypt aw, nangma sungah lim le na lamdangte, Faro le a nasem khempeuhte gimpiakna in a lak hi. Minam tampite vat mai-in kumpi vangliante that a, Amor kumpipa Sihon, Bashan kumpipa Og le Kanaan kumpite a that hi. Amau leitang khempeuh ama mi Israelte luah dingin a piakhia hi. Topa aw, nangma min kip tawntung hi. Topa aw, na minthanna khang tawntungin a kip hi. Bang hang hiam cihleh Topa in ama mite thu khenin ama nasemte tungah hehpihna a nei ding hi. Minam dangte pasiante pen mihingte khut tawh a kibawl ngun le kham ahi hi. Amaute in kam nei napi pau thei lo uh hi. Amaute in mit nei napi khua mu thei lo uh hi. Amaute in bil nei napi khua za thei lo uh hi. Amaute kam sungah naksuk naktoh theihna nei lo uh hi. Milim a bawl mite pen milim mah bangsak in. Milim a muang khempeuhte zong tua milimte mah bangsak in. Israel mite aw, Topa phat un. Aaron innkuante aw, Topa phat un. Levi mite aw, Topa phat un. Topa a zahtakte aw, Topa phat un. Jerusalem inn a a nei, Zion a om Topa in thupha ngah ta hen. Topa phat un.